My country people, these 3 years wey pass don show us say no matter how Naija spoil reach, e fit still spoil pass like that. Poverty don romance our people so tey we no even dey find money for business again, na money to chop. Even to sleep close eye or to go farm come back don turn wahala for the country. But kasala don burst for this government head. Make dem come carry their change dey go. For 2019, na enjoyment go be your name. That job wey you lose, you go get am back. That business wey don spoil for your hand, e go grow again. Poverty wey dem wan bring come your domot go return back to sender. Country wey don spoil like this go soon better. For 2019, our prayer make Nigeria better go only work if we ginger say e don do. No worry, Atiku dey come.